Ssawḍen ssrabes usellek neɣ la protection civile akken ad d-ssufɣen ass lḥedd ɣef lewhi n 4 tmeddit, 5 di Fransa, lǧetta n yiwen gar tlata-nni n yemdanen i yeɣlin s tkerrust i ufi llan ar daxel ugelmim ameqqran n Taksebt neɣ le barrage de Taksebt i d-yezgan rrif n temdint n Tizi Wezzu di tɣiwant n Irǧen. D ayen i d-iwekked yiwen imḍebber n ssrabes usellek di ttawilat n taywent n Baylek, i lweqt ideg yiwen ulɣu i d-iffɣen di lwilaya n Tizi Wezzu yenna-d akken anemhal amatu n ssrabes n Baylek, Mass Meṣṭafa Lehbiri, yerza-d di Lezzayer armi d amkan akken ad iwali amek yettili leqdic n ssrabes-ines, anda aṭas iɛeggalen rzan-d i lwilayat nniḍen. Ad d-nesmekti kan tlata n yemdanen-agi-ni i iɣerqen mebla ccek, teḥnucceg neɣ teddirapi tkerrust i ufi llan, imi ssawḍen i qrib tlemmast n tqendart i d-yezgan ar yimi n wasif Tabudrist i d-iṣubben deg At Dwala. Ɛla ḥsab akken t-id-twekked tɣamsa, i tlata deg-sen laṣel-nsen n At Zmenzer. Teḥnucceg tkerrust-nsen, wa ɣlin ar lqaɛ ubaraj, amkan i d-yezgan qqaren kra 70 lmitrat ddaw waman. D ayen i yerran yuɛer unadi fell-asen d usufeɣ n lǧetta-nsen. Ad nernu kan ad d-nini, aṭas inehharen d imezdaɣ i d-irezzun ɣer wemkan akken ad walin u ad steqsin ɣef wamek i d-teḍra tedyant-agi. Ad nernu kan ad d-nini, lketṛa n tkeryas d lqella n ttrebga n kra inehharen i yettdublin mebla leqder n wiyaḍ d lqanun, igellu-d s iḥaṣulen i teswiɛt ar wayeḍ deg wemkan. U d ayen diɣenni imahat ara iɛeḍlen ttawilat usellek di leqdic-nsen. Leqdic unadi yettkemmil alamma ssufɣen-d ssrabes usellek snat lǧettat i d-mazal ad ilint weḥlent ar zdat tkerrust i ufi llant, akken t-id-yenna yiwen imḍebber n ssrabes usellek, Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.